Kɛ cäŋ kɛl yak kɛnɛ wan kɛ ji̱ thieekä. Yak kɛnɛ wan ti ramɔ kɛ ley ti yieenä ce̱tkɛ mɛn ti raan kɛ ley ti yieenä. Duŋni ɣöö wan tëëkɛ ley ti tɔt ti yieenä ti ci pɛr kɛ ley ti yieen yakä. Wan ɛ nyal kä yak kɛ wut. Cu yak wan thiec ɛn ɣöö dee kɛ kuɛɛn. Kɛ ɣöö guicɛ jɛ wan ɛ nyam mi balaŋ. Kä cu wan jɛ nhɔkni kɛ pɛ̈th kɛ ɣöö wan ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö ti yak tëëkɛ ley ti ŋuan. Kɛ cäŋ kɛl ci wan jiɛɛn benyɛ yak ni̱n. Ko̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ ci kɛn thuŋ a raan kɛnɛ ciekdɛ kiɛ raan kɛnɛ cɔwdɛ. Cu wan jiɛɛn, cu wan wä kä luny. Luny mi go̱o̱r ɣöö dee leykɛ tin tekɛ jɛ wä yien kɛ cäŋ dɛɛr ɛmɔ. Kɛ ɣöö cɛ cuuc. Cu wan jɛ thiec ɛn walɛ cɛ cuuc. Cu luny jɛ jiök ɛn cɛ cuuc. Cu wan ruac kɛ jɛ kɛ jɔw nhökä mi gɔaa mi tekɛ lɔ̱ɔ̱l. Kɛ ɣöö luny go̱o̱rɛ jɛ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi dɛɛrɛ wan dɛɛrɛ jɛ ŋɛ̈th kiɛ cɛ dee ŋɛ̈th. Kä cu luny lɔcdɛ tɛth. Cu wan luny jiök ɛn ɣöö wër tɔ̱ɔ̱cni kɛ ɣöö cu cuuc bä ley ku yien kɛ cäŋ ɛmɛ kɛɛliw. Cu luny ɛ jiök ji̱n bi ley kä guic ɛ gɔaa. Cu wan ɛ jiök ɛn ɣöö cu diɛɛr bä kɛ yien ɛ gɔaa. Cu luny cu jiɛɛn wëë niɛɛn. Cu waŋdɛ cu ni̱n. Ɛn wanɛ mɔ cu wan dɛl ɛn dho̱kni jɛn cam kä ley luny. Cu wan ri̱ŋ mi tɔt kɛ rɔɔdɛ kɛɛl cuɛ jɛ naŋ. Kä dɛl ɛn cɛ cam jɛn dɛl ɛ dho̱kni jɛn kä ley luny diaal. Kä cuɛ luny cieŋdiɛn kɛ pɛ̈th kɛnɛ yak. Kɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ yak jek ŋot ɛ ni̱n. Cu wan ri̱ŋ ɛn daan ɛn cɛ nööŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl cuɛ riɛmdɛ dal thoc cuaadɛ ni yak. Kä cu wan loc jɔk kɛ pɛ̈th loc ɛ gua̱a̱th ɛn yien ɛ ley luɔ̱ny thi̱n kɛ ɣöö luny ŋot ɛ tëë ni̱n. Kä cu luny ker kɛ kɔr gua̱th mi tɔt. Ɛn gua̱th ɛmɔ cuɛ wan jek ŋot ɛ yien ɛ leykɛ. Kä cu luny ɛ tok kɛ mi kuɛɛn ɛ leykɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ pek leynikɛ. Kä cu luny ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn dɛl ɛmɛn dho̱kni jɛn rɛy leynikɛ diaal i̱ thilɛ jɛ. Kä cu luny wan thiec kɛ jɔw mi di̱i̱t. Wan, kä dɛlä ja̱a̱nikä? Dɛlä min dho̱kni jɛn ja̱a̱nikä? Dɛlä min gɔaani jɛn ja̱a̱nikä? Cu wan i̱ jiök, dɛlu ca cam ɛ yak. Cɛ ɣɔn ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee gaŋ. Duŋni ɣöö kanɛ luäŋ kä yak. Yak la dia moc ɛ nɛ riɛk, yak la dia cam ɛ nɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu luny riŋ kɛ pɛ̈th wëë yak go̱o̱r ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä cu luny riɛm nɛn thok yakä kä riöpkɛ. Kä cuɛ mɛn ca lar ɛ wan tim ɛn ɣöö ɛ thuɔ̱k ɛ puc dɛlɛ cam ɛ yak. Kä cu luny yak näk. Kä cu wan leykɛ kɛnɛ ley yakä cua nyinkɛ kɛ ɣöö cɛ cɔwdɛ mɛn nyuak kɛn kuak kɛɛl näk. Mi luni ɣöö tämɛ ci wan cɛ cɔwdɛ cɛ jɛ näk kɛ ɣöö bɛ kuakä diaal tin tekɛ jɛ bɛ kulɛ ka̱n. Min dee kulɛ la̱ri cu ram mi di̱i̱t lɔc cu jɛ ŋäth. Ruac ɛmɛ ci ruac ka̱a̱m wutdä kɛnɛ ciek. Ɛn ram mi di̱i̱t lɔcdɛ kɛɛliw la ja go̱o̱r ti diaal bɛ kɛ rɛl. Bia tekɛ mal.